Bienvenido. Pasa, bienvenido. Sin importar cómo hayas llegado hasta aquí, desde un día largo, desde un día corto, desde un día que apenas puedes recordar, estás invitado a dejarlo ahora, justo al borde del lugar donde estás recostado. No tienes que cargarlo más allá de este punto. Tómate un momento para sentir el peso de tu cuerpo contra lo que sea que te esté sosteniendo. El colchón debajo de ti, o la almohada bajo tu cabeza, o el cojín suave del lugar que has elegido para descansar. Nota cómo te sostienes sin pedir nada a cambio. Simplemente está ahí, paciente, dispuesto a seguir sosteniéndote todo el tiempo que necesites. Deja que tus hombros se ablanden. Deja que bajen solo un poco, lejos de tus orejas. Deja que tu mandíbula se afloje si está apretada. Deja que tu lengua repose suavemente detrás de tus dientes inferiores. Deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se queden quietos. Inhala despacio por la nariz y deja salir el aire aún más despacio por la boca o por la nariz, lo que te resulte más fácil. Otra vez, adentro y afuera. No hay ningún lugar en el que tengas que estar. No hay nada que tengas que resolver. La siguiente hora le pertenece al descanso. Esta noche vas a ser invitado a un lugar que existe solo en la lenta hora azul entre el crepúsculo y el amanecer. Un valle alto y sin viento, donde un invernadero con techo de cristal reposa entre hierba plateada y el murmullo bajo del musgo de luna. En ese invernadero, cientos de péndulos cuelgan de vigas de madera pálida, balanceándose a sus propios ritmos suaves, cada uno afinado no al tiempo, sino a un sentimiento: paciencia, somnolencia, bienestar, quietud de la mente. Vas a caminar entre ellos. Vas a observar a alguien cuya única tarea es mantenerlos en calma. No tendrás que hacer nada tú mismo. No tendrás que recordar nada. Simplemente estarás ahí, respirando con la sala, mientras el trabajo de la noche continúa a tu alrededor, a su modo lento y sin prisa. Si tu mente se distrae, está perfectamente bien. Si te quedas dormido antes de que termine la historia, también está perfectamente bien. La historia no va a ninguna parte. Los péndulos seguirán balanceándose sin tu atención. Todo lo que se te pide es que te ablandes un poco más con cada respiración y que te dejes llevar despacio, despacio, hacia la hora azul. Inhala una vez más y exhala. Y comenzamos. Cruzas una puerta baja de madera, encajada en una curva de piedra pálida. La puerta no chirría. Se abre del modo en que se abre un libro antiguo, de buena gana, con un suave suspiro, como si te hubiera estado esperando para que la encontraras. Al otro lado, el aire cambia. Aquí hace más calor que en el valle de afuera, pero solo un poco, y la calidez tiene la cualidad de algo contenido, como la calidez de una mano que ha estado descansando sobre una piedra al sol. Puedes oler muy tenuemente el aroma cálido y mineral del musgo humedecido, un olor limpio, verde, un olor que sugiere el crecimiento lento y delicado de pequeñas cosas vivas en un lugar donde nada ha tenido prisa desde hace mucho tiempo. Das un paso hacia adentro y luego otro. El suelo bajo tus pies es de corcho, suave, ligeramente elástico, fresco a través de tus calcetines, tus pantuflas o tus plantas descalzas, como hayas elegido entrar a este lugar. El corcho tiene la cualidad del perdón. Acepta tu peso y cede un poco, y no hace ningún ruido cuando caminas. Sobre ti, el techo se eleva en una cúpula de cristal. El cristal está empañado, del modo en que se empaña el vidrio de un invernadero antiguo después de muchas décadas de calor y aliento. No está sucio, simplemente se ha suavizado, como se suaviza un recuerdo.
y a través del cristal empañado entra la luz de la hora azul, la luz que existe en la larga pausa entre el sol que se pone y la noche que llega del todo, o igualmente entre la noche que se adelgaza y el sol que regresa. Aquí, en este valle sin viento, la hora azul no pasa, permanece. La luz tiene el color de un huevo de petirrojo sostenido contra una lámpara pálida, suave y constante, y cae dentro del invernadero en grandes láminas sin prisa. Te quedas un momento justo al lado de la puerta, dejando que tus ojos se ajusten, y mientras se ajustan, los péndulos se hacen visibles. Hay tantísimos, más de los que puedes contar, y no intentas contarlos. Cuelgan de las vigas de arriba mediante delgadas cuerdas de hilo plateado, péndulos largos cuyas pesas barren cerca del suelo, péndulos cortos cuyas pesas oscilan solo a la altura del hombro, péndulos medianos en algún punto intermedio. Cada pesa es una forma lisa de latón pulido, o de vidrio con peso, o de piedra oscura de río, y cada una se mueve a su propio ritmo. Algunas oscilan amplia y lentamente, casi con pereza, tardando largos segundos en completar cada arco. Otras trazan pequeños círculos satisfechos, no más grandes que la palma de una mano. Ninguno se apura, ninguno tartamudea. Todos simplemente continúan, del modo en que continúa la respiración, y al moverse, rozan, muy suavemente, los lechos de helecho que crecen en el suelo bajo ellos. Los helechos son helechos plateados. No has visto antes el helecho plateado, pero ahora conoces su nombre solo con mirarlo. Las frondas son largas, plumosas y muy pálidas, casi blancas donde la luz azul las toca, secas y suaves como el pelaje de un animal dormido. Crecen en largos lechos que siguen los senderos en espiral del invernadero, separándose solo donde la pasarela de corcho se curva entre ellos. Cuando las pesas de los péndulos pasan a través del helecho plateado, producen un sonido, un lento y suave susurro, el tipo más delicado de roce, como una mano que se desliza sobre una manta doblada. Te quedas de pie y escuchas. El sonido está en todas partes. Susurro, susurro, susurro. Cientos de ellos, superpuestos, ninguno marcando el mismo tiempo que otro. Y sin embargo, de algún modo, el sonido entero es armonioso. No se siente como ruido. Se siente como el interior de algo lento que respira, como estar dentro de un gran animal suave que está dormido. Debajo de los susurros hay otros sonidos. El crujido lento de la cuerda contra la viga, muy arriba. El casi tic-tac de las pesas de latón balanceándose en sus hilos. El tenue zumbido del aire mismo, que parece estar afinado, de algún modo, a los ritmos reunidos de los péndulos. Si escuchas con mucho cuidado, puedes oír algo que podría ser una nota, la nota más baja posible. Un zumbido tan profundo que vive más en tu pecho que en tus oídos. Y entonces, desde algún lugar a tu derecha, llega el suave sonido de alguien caminando. Giras la cabeza, despacio. No necesitas apurarte. El caminante no tiene prisa. Y tú tienes todo el tiempo del mundo. Ahora lo ves. El calibrador es una persona de voz suave y de edad indefinida. El tipo de edad que simplemente significa amable. Lleva una larga túnica de fieltro gris paloma que roza el suelo de corcho mientras se mueve. Sobre su cabeza descansa un sombrero redondo y suave, también de fieltro, también gris, con una ligera caída hacia un lado. En una mano lleva una vara de afinar, una varilla delgada de madera pálida, con una pequeña punta afieltrada del tamaño de un dedal. En la otra mano lleva una pequeña copa de latón, poco profunda y desgastada de tanto uso, llena de semillas pesadas. Las semillas son cosas diminutas,
oscuras y pulidas. Parecen el sueño mismo, destilado y hecho manejable. El calibrador no te ve aún, o quizás sí te ve y simplemente no siente la necesidad de reconocerlo. En este lugar, la presencia no es algo que requiera comentario. Eres bienvenido aquí. Eso se entiende sin necesidad de decirse. Lo observas detenerse frente a un péndulo de cuerda larga cuya pesa de latón es del tamaño de una pera pequeña. Inclina la cabeza, escucha y lentamente comprendes. Este es el trabajo. Esto es lo que sucede aquí. Toda la noche, cada noche, durante la larga e interminable hora azul, el calibrador camina entre los péndulos y escucha. Y cuando un péndulo se ha desviado ligeramente de su sentir apropiado, cuando su paciencia se ha adelgazado, o su somnolencia se ha vuelto inquieta, o su satisfacción se ha vuelto un poco demasiado vivaz, el calibrador lo empuja con suavidad de vuelta. Una semilla añadida a un contrapeso, un toque afieltrado de la vara de afinar para ralentizar la pesa, un aliento soplado con suavidad contra la cuerda para alterar el vaivén. Ajustes diminutos, cuidadosos, amorosos. Decides, sin decidirlo del todo, seguirlo. El camino que recorre el calibrador es una espiral. Comienza cerca de los arcos del oriente y se enrosca hacia adentro, lentamente, hacia la nave central, donde cuelgan los péndulos más largos. Caminas unos pasos detrás, tus pies silenciosos sobre el corcho, tu respiración acompasada, sin que necesites intentarlo, con el ritmo del susurro de los helechos. El primer péndulo en el que trabaja el calibrador es lo que llegas a entender como un péndulo de paciencia. Cuelga cerca de los arcos del oriente, donde la luz azul es más profunda, y su pesa es una pera lisa de piedra oscura de río, pesada, densa, sin prisa. La pesa oscila en arcos largos y lentos, y en el fondo de cada arco, la piedra atraviesa una zona particular de helecho plateado, separando las frondas con un susurro largo y lento. El calibrador se queda de pie frente al péndulo durante lo que podría ser 1 minuto, o podrían ser 5 minutos. No puedes saberlo. El tiempo se ha aflojado aquí. Los ojos del calibrador están entrecerrados. Escucha, no solo con los oídos, sino con todo el cuerpo, de la manera en que una persona escucha una pieza musical que ama mucho. Después de un rato, el calibrador alcanza la copa de latón, retira una sola semilla, la sostiene contra la luz azul, entre el pulgar y el índice, y la gira una vez, 2 veces, considerándola. Y entonces, con la lenta precisión de alguien que ha hecho algo 10.000 veces, coloca la semilla dentro de una pequeña bolsita tejida atada a la cuerda, justo encima de la pesa. El péndulo vuelve a oscilar, y esta vez puedes sentirlo más que oírlo. El vaivén es apenas un poco más lento, un poco más paciente. El susurro a través del helecho plateado es un cabello más largo, un cabello más suave. La pesa se acomoda a su nuevo ritmo sin quejarse. El calibrador sonríe. Es una sonrisa pequeña, casi privada. Luego hace una leve reverencia al péndulo, del modo en que uno se inclina ante un amigo con quien acaba de compartir una comida, y sigue su camino. Lo sigues. El sendero se curva. A ambos lados, los lechos de helecho plateado se elevan y se hunden, y los péndulos por encima oscilan en sus incontables ritmos. La luz azul a través del cristal empañado lo suaviza todo. Los bordes se difuminan. Las distancias se vuelven inciertas. No puedes saber con exactitud cuán grande es el conservatorio. Podría ser del tamaño de una pequeña capilla, o del tamaño de un gran salón, o algo intermedio, o algo más allá de lo que esas palabras suelen significar. Te das cuenta
después de unos momentos, de que hay una segunda persona siguiendo al calibrador, o, más bien, caminando con él, aunque ligeramente detrás. Un asistente. El asistente es más joven que el calibrador, o lo parece, aunque es difícil decirlo. Lleva una túnica similar, pero de un gris más pálido, casi del color del propio helecho plateado. En los pies lleva suaves pantuflas de cordón tejido. En las manos lleva una regadera, una pequeña, hecha de hojalata pálida, con un caño largo y curvo. La regadera está llena de neblina mineral tibia y un vapor delgado se eleva de su caño en lentas volutas. El asistente parece somnoliento. Sus párpados están pesados. Parpadea lentamente. Camina con la fácil semiatención de alguien que ha estado despierto durante un largo y apacible rato y se aproxima al borde suave del sueño, pero que se contenta con permanecer justo en este lado de él, porque ama lo que está haciendo. Mientras el calibrador trabaja en cada péndulo, el asistente atiende el helecho plateado debajo. Inclina ligeramente la regadera y una fina neblina tibia desciende sobre las frondas. La neblina atrapa la luz azul y se vuelve brevemente visible como una pequeña nube baja, y luego se asienta. El aroma mineral del musgo se profundiza. Los helechos parecen relajarse bajo la neblina, como tú podrías relajarte bajo un paño tibio sobre la frente. Caminas detrás de ambos. Caminas un rato. No cuentas los péndulos que pasas, pero los notas. El pequeño péndulo de somnolencia con su pesa en forma de reyezuelo dormido. El péndulo de satisfacción con su peso de vidrio lechoso pálido. El péndulo de quietud que apenas parece moverse en absoluto. Solo un lento temblor, como un aliento contenido a punto de soltarse. En algunos de los péndulos, el calibrador no hace nada. Simplemente se detiene, escucha, sonríe y sigue caminando. Estos péndulos ya están afinados. No necesitan ayuda esta noche. El calibrador los saluda de todos modos, del modo en que uno saluda a un gato dormido, sin palabras, con afecto, con respeto por su descanso. En otros péndulos, el trabajo es pequeño. Un toque afieltrado en la cuerda para amortiguar un vaivén demasiado entusiasta. Un dedo apoyado brevemente contra la pesa para palpar el calor de la fricción. Un aliento soplado a través del hilo plateado para quitar una sola mota de polvo que había estado alterando el vaivén en una medida tan pequeña que solo el calibrador podía sentirla. Llegas a un banco bajo de corcho, encajado en una curva del sendero en espiral. El banco es del color de una tostada dejada toda la noche al aire, marrón pálido, suave al tacto. El calibrador se detiene junto a él. Mira el péndulo que cuelga frente a él, inclina la cabeza y entonces, lentamente, se sienta. Comprendes, sin que te lo digan, que este es uno difícil. El péndulo frente al banco es de longitud media, con una pesa de madera oscura pulida hasta un brillo tenue. Su vaivén es irregular, no mucho. Solo el calibrador podría notar la diferencia, pero el arco en un lado es apenas un poco más corto que el arco en el otro, y el ritmo se tambalea muy levemente, cada 4 o 5 oscilaciones. El calibrador coloca la copa de latón con las semillas a su lado en el banco. Apoya la vara de afinar atravesada sobre su regazo y simplemente mira. El asistente también se detiene. Baja la regadera. Se queda de pie un poco apartado, en la penumbra azul plateada, los ojos entrecerrados, contento de esperar. Te das cuenta de que también te has detenido. Estás de pie sobre el sendero de corcho y miras oscilar el péndulo y no sientes ninguna necesidad de seguir adelante.
ni de hacer nada en absoluto. El susurro de la pesa a través de los helechos se vuelve, por un rato, el único sonido en tu conciencia. Susurro, susurro, susurro. Puedes sentir tu respiración hacerse más lenta. Puedes sentir el peso de tu cuerpo volverse más pesado en el lugar donde descansas. La luz azul llena la habitación y te llena a ti y suaviza cada borde. Después de un largo y suave rato, el calibrador se levanta. Camina hacia el péndulo. Ahueca la pesa por un momento entre ambas manos, sosteniéndola quieta, del modo en que se sostiene a un pajarito. Sus labios se mueven, pero ningún sonido sale, o si lo hace, es demasiado tenue para oírlo. Y entonces suelta la pesa, muy lentamente, hacia un nuevo arco. Oscila, una vez, 2 veces, 3 veces, y el bamboleo se ha ido. Los arcos son iguales. El péndulo ha recordado su propio ritmo. El calibrador asiente. Recoge la copa y la varilla. Se inclina ligeramente ante el péndulo. Y la caminata en espiral continúa. Tú sigues. El conservatorio está construido en una espiral larga y lenta. Y a medida que la espiral se cierra hacia el centro, los péndulos se vuelven más largos. Estos son los péndulos profundos, los favoritos del calibrador, los que rigen la sensación general del edificio. Sus cuerdas cuelgan de las vigas más altas y sus pesas barren cerca del suelo de corcho, atravesando amplios lechos de musgo de luna, además del helecho plateado. El musgo de luna es algo nuevo. No lo habías notado antes, pero aquí, cerca del centro, está por todas partes. Una alfombra espesa, densa y de un verde pálido que se extiende entre y bajo el helecho plateado. Brilla muy débilmente, no con suficiente brillo para iluminar nada, solo con el suficiente para darte la sensación, al mirarlo, de que está suavemente vivo. El brillo tiene la cualidad suave y aliento leve de la luz de luna sobre el agua. Cuando la cálida bruma mineral cae sobre él, el brillo se hace un poco más profundo. Cuando la pesa de un péndulo lo atraviesa, el musgo cede, y detrás de la pesa, el musgo se eleva lentamente de vuelta a su lugar, del modo en que un cojín profundo se eleva después de que se levanta un peso de él. El calibrador se detiene frente a uno de los péndulos más largos. Este es el péndulo de la somnolencia de la nave central. Comprendes, de algún modo, que este péndulo marca el tono de todo el conservatorio, que todos los demás péndulos, en sus muchos ritmos variados, zumban quietamente alrededor del pulso profundo y lento de este, del modo en que 100 pequeños instrumentos se encuentran en torno al pulso lento de un gran tambor. El péndulo de la somnolencia es enorme. Su pesa es una esfera de madera oscura y aceitada del tamaño de un melón, pulida tan suavemente que atrapa la luz azul en un largo y tenue destello. Su cuerda, hilo de plata doblado otra vez en una trenza fuerte y esbelta. Su oscilación es tan lenta que cuando la miras por primera vez no puedes saber si se está moviendo en absoluto. Solo después de observarla un rato te das cuenta de que sí, se está moviendo, solo que se mueve al ritmo de la miel enfriada, del modo en que se mueve el mundo entero del calibrador, del modo en que tu respiración ha comenzado a moverse ahora, dentro y fuera, dentro y fuera, larga y lenta. El calibrador deja la copa de latón sobre un pequeño estante tallado en el poste de madera más cercano al péndulo. Deja a un lado la varilla de afinar. De un bolsillo de su túnica saca un pequeño frasco de vidrio con aceite, dorado pálido, del color de la tarde avanzada, y un paño suave doblado muchas veces. A este péndulo lo aceita. Una vez por noche
La cuerda debe ser aceitada para que no se atasque ni se deshilache. El calibrador inclina el frasco contra el paño, solo unas pocas gotas no más, y luego alza la mano muy lentamente y comienza a trabajar el aceite en la cuerda de plata, deslizando el paño arriba y abajo con largas y suaves caricias. Gota, desliza, gota, desliza. El movimiento es tan lento y tan practicado que te encuentras meciéndote muy ligeramente con él, sin proponértelo. Arriba y abajo, arriba y abajo. La cuerda comienza a relucir bajo la suave luz azul, tomando un tenue brillo cálido donde el aceite ha calado. El péndulo de la somnolencia sigue oscilando a través de todo esto, lento y paciente, permitiéndose ser cuidado. La pesa roza el musgo de luna en el fondo de cada largo arco. El musgo cede, el musgo se eleva. El susurro es tan bajo y tan suave que es casi un suspiro. Cuando el calibrador ha terminado de aceitar la cuerda, dobla el paño y lo guarda de vuelta en su túnica. Tapa el frasco. Permanece de pie por un largo momento, bajo el gran péndulo lento, mirándolo hacia arriba, escuchando el zumbido profundo del aire a su alrededor. Y luego toma la copa de semillas con ambas manos y la sostiene en alto, como si la ofreciera al péndulo, y espera hasta que el péndulo haya completado exactamente 3 oscilaciones más antes de bajar la copa y seguir adelante. Sientes, al observar esto, que se te ha permitido entrar en algo callado y sagrado, no en un sentido religioso. Aquí no hay doctrina, ninguna exigencia de creencia, sino en el sentido de algo que es tratado con toda la atención que merece. El péndulo es amado, la cuerda es amada, el trabajo lento y paciente es amado, y en ese amar el conservatorio entero se sostiene. El sendero en espiral sigue curvándose, sigues caminando, pasas bajo un arco de madera pálida, tallado con formas pequeñas y simples, círculos, medios círculos, ondas lentas, y entras en una parte del conservatorio que aún no habías visto. Aquí los péndulos son más pequeños y cuelgan en racimos de 3 y 4, sus pesas de peso similar, oscilando juntas en estrecha conversación. Estos, comprendes, son los péndulos de la armonía. Están afinados no a sentimientos individuales, sino al suave acuerdo entre sentimientos, al lugar donde la paciencia se encuentra con la somnolencia, donde el contento se encuentra con la quietud de la mente. El calibrador camina entre ellos con particular cuidado. No ajusta ningún péndulo individual. Escucha al racimo entero, y solo cuando el racimo está ligeramente fuera de acuerdo, extiende la mano y toca una de las pesas con la punta de un solo dedo, frenándola apenas lo suficiente para que regrese a la armonía con sus vecinas. El asistente rocía los helechos debajo. La nube cálida se eleva y se asienta. El aroma mineral se hace más profundo. Lo respiras y descubres que hace que tu pecho se sienta abierto y cálido, del modo en que lo hace una taza lenta de té en una noche fría. El sendero sigue curvándose. En cierto punto, el calibrador se detiene y se vuelve y te ofrece la copa de latón con las semillas. No esperabas esto. Miras las semillas, pequeñas, oscuras, pulidas, y comprendes que se te invita a tomar una, no para ningún propósito en particular, sino simplemente como un gesto de bienvenida. Extiendes la mano, tus dedos se cierran alrededor de una sola semilla. Es fresca, pequeña y lisa. La sostienes en tu palma por un momento, sintiendo su diminuto peso, y luego cierras los dedos en torno a ella y deslizas la mano en tu bolsillo. No necesitarás hacer nada con ella. Simplemente es tuya ahora, para guardarla o dejarla más tarde, como desees.
El calibrador asiente, sonríe su pequeña y reservada sonrisa y sigue adelante. La espiral se cierra. Te das cuenta lentamente de que te estás acercando al centro mismo del conservatorio. En el centro hay un pequeño espacio abierto. Ningún péndulo cuelga directamente sobre él. El suelo de corcho aquí está desnudo y es redondo, como el fondo de un cuenco profundo, y alrededor de su borde se asientan varios cojines bajos de lino sin blanquear, rellenos con lo que imaginas debe ser más helecho plateado, secado, compactado y de aroma cálido. El calibrador deja la copa de latón junto a uno de los cojines. Pone la varilla de afinar atravesada sobre la copa y entonces, lentamente, se baja hasta el cojín y se sienta con las piernas cruzadas, las manos descansando en su regazo, su túnica gris derramándose a su alrededor. El asistente deja la regadera. Toma un cojín para sí, ligeramente a un lado. Se sienta. Sus ojos se cierran casi por completo. Te quedas un momento al borde del espacio redondo y entonces, porque parece lo correcto, eliges un cojín también. Te bajas hasta él. El cojín cede bajo tu peso. Es exactamente lo bastante blando. Te acomodas. Desde aquí, en el centro, puedes verlo todo. Todo el invernadero gira suavemente a tu alrededor. Todos los péndulos en todos sus ritmos variados. Todo el helecho plateado en sus largos lechos pálidos. Todo el musgo lunar brillando tenuemente entre las frondas. La cúpula de vidrio empañado se arquea sobre ti, llena de la luz de la hora azul. El zumbido del aire afinado se reúne aquí, en el centro, y puedes sentirlo en el pecho, bajo y constante, como el ronroneo de una gran criatura mansa. El calibrador permanece sentado mucho tiempo. No sabes cuánto. El tiempo no tiene bordes aquí. Tú también te sientas. Respiras con la sala. Tras un rato inconmensurable, el calibrador vuelve a abrir los ojos. Mete la mano en un pliegue profundo de su túnica y saca un pequeño bulto. Lo miras desenvolverlo con cuidado sobre el piso de corcho frente a él. Un trozo de tela pálida y suave, abierto para revelar unas cuantas cosas sencillas. Un pequeño cuenco de madera. Un segundo cuenco, algo más grande. Una cuchara de barro. Una pequeña hogaza de algo pálido y denso. Quizás una especie de pan. Quizás una especie de bizcocho. Una cuña de queso pálido. Un puñado de pequeñas bayas oscuras. Es la cena del calibrador. Come despacio. Arranca un trocito de la hogaza con los dedos y lo mastica con cuidado, respirando por la nariz. Coloca unas cuantas bayas en el pequeño cuenco de madera y se las come una a una. Corta una fina rebanada de queso con un diminuto cuchillo de madera y la apoya sobre un pedazo de la hogaza y también lo mastica. Despacio, despacio, tomándose todo el placer del bocado. El asistente ha sacado su propio pequeño bulto y come del mismo modo, sentado con las piernas cruzadas sobre su cojín, medio dormido, medio despierto, en paz. Nadie habla, nadie necesita hablar. El sonido del invernadero continúa por todas partes. Fush, fush, el zumbido bajo, el leve crujido del cordel contra la viga, y la comida sucede dentro de él, como un pequeño cuarto cálido dentro de una casa más grande y suave. Te das cuenta de que tú también tienes hambre, de una manera amable, y te das cuenta de que hay, de algún modo, un pequeño bulto frente a ti también. No recuerdas que lo hayan dejado allí, pero ahí está ahora, sobre el piso de corcho a tus pies, y comprendes que siempre ha estado esperándote. Lo desenvuelves, despacio. Dentro hay un pequeño trozo de pan pálido, unas cuantas de las bayas oscuras, una fina lasca del queso pálido, una taza de barro con algo tibio. Comes tan despacio como come el calibrador.
Sientes la textura del pan en la lengua, blando, ligeramente chicloso, apenas dulce, con un sabor que te recuerda a campos de grano cálidos y a cocinas antiguas. Pruebas las bayas, pequeños estallidos de algo hondo y redondo, no demasiado dulces, con un leve filo de tierra fresca. Pruebas el queso, suave, lechoso, la tibieza de un viejo animal paciente. Bebes de la taza de barro y el líquido tibio dentro es algo como té, pero más suave. Una tibieza herbal apacible que se extiende por tu garganta y entra en tu pecho y se asienta allí, como una pequeña luz encendiéndose en el centro de tu cuerpo. La comida no dura mucho. Y sin embargo, de algún modo, es suficiente. Cuando has terminado, vuelves a envolver la tela alrededor de lo que queda y la colocas con cuidado junto a tu cojín y juntas las manos en tu regazo y respiras. El calibrador también termina. Envuelve su bulto, lo aparta a un lado y entonces, con la misma lenta gracia que le da a todo, se incorpora. Es hora de atenuar los faroles. Hasta este momento no habías notado plenamente los faroles. Están por todas partes. Ves ahora pequeños globos de vidrio luminoso encajados en soportes de hierro a lo largo de los muros curvos del invernadero. Decenas y decenas de ellos, cada uno cubierto tras una fina cáscara de blanco esmerilado, han estado brillando todo este tiempo, aportando una cálida luz ambiental a la luz de la hora azul. Los habías dado por sentado, como uno da por sentado el sonido de su propia respiración. Pero ahora que el calibrador se acerca al farol más cercano, comprendes que están a punto de ser atenuados. El calibrador no lleva ninguna herramienta para esto. Simplemente se acerca a un farol, alza una mano y pasa la palma lentamente sobre la pantalla esmerilada. Una vez, 2 veces, 3 veces. Y con cada pasada, el brillo del farol se suaviza. Primero al brillo de una vela, luego al brillo de una brasa, luego a un ascua gentil que pulsa, tenuemente, al compás del largo balanceo del péndulo. El invernadero se vuelve más tenue. El calibrador camina a lo largo del muro curvo, atenuando los faroles uno por uno. Lo miras alejarse. Tú te quedas en tu cojín. Puedes ver, a través de la penumbra cada vez más honda, la luz azul plateada que sigue cayendo por el vidrio empañado de arriba. Y puedes ver el suave resplandor pálido del musgo lunar entre los helechos. Y puedes ver, en el rabillo de tu visión, los gentiles latidos de ascua de los faroles atenuados marcando los muros del espacio redondo. Lleva mucho tiempo, o quizás no. El calibrador se mueve a su propio ritmo pausado, y tú lo miras, y respiras, y el invernadero se vuelve más y más y más suave, para cuando ha terminado, lo único brillante en toda la vasta sala es la hora azul misma, cayendo por la cúpula, y los únicos sonidos son el fush de las plomadas a través de los helechos y el bajo y hondo zumbido del aire afinado. Los faroles laten sus lentas ascuas. El musgo lunar brilla con su leve y quieto resplandor. Los péndulos continúan sus muchos ritmos pacientes. El calibrador vuelve al centro. Se baja de nuevo sobre su cojín. Mira una vez alrededor de toda la sala suavizada y asiente, despacio, con la satisfacción de quien ha hecho bien el trabajo de la tarde. Y entonces, sin ceremonia, se acuesta de costado sobre el cojín y cierra los ojos. El asistente ya ha hecho lo mismo. Sus suaves pantuflas están guardadas con cuidado junto a su cojín. Su respiración se ha vuelto larga y constante. Sientes, al mirarlos, la honda y amable sugerencia del sueño. Sientes en el aire tibio, en el lento ritmo de la sala, en el suave latir de las ascuas, en el largo y lento balanceo del gran péndulo del soporte.
resulta más cómodo, como te sientas más a gusto. El cojín te sostiene. El silbido de los péndulos continúa. Shh, shh. Dejas que tus ojos se ablanden, mirando las brasas a lo largo del muro. El pulso lento, al compás del balanceo del gran péndulo. Dejas que tu respiración se haga más larga, más larga. En algún lugar de la penumbra, el gran péndulo de la somnolencia barre a través del musgo lunar, y el musgo cede y se alza, y cede y se alza. Sientes que tus hombros pesan más contra el cojín, tus manos se entibian en tu regazo o a tus costados, o suavemente plegadas contra tu pecho. Tu mandíbula se afloja, los pequeños músculos alrededor de tus ojos se aquietan. En algún lugar distante, suave, la pequeña semilla de un péndulo se mueve apenas en su bolsita tejida, y el péndulo se ajusta a sí mismo, ya por su cuenta, sin ayuda. El invernadero está afinado, tú estás afinado con él. Inhala lentamente, exhala lentamente. El silbido de los helechos, el zumbido del aire, el suave pulso de las brasas. No tienes que hacer nada, no tienes que recordar nada, no tienes que seguir la historia más allá. El calibrador está durmiendo, el asistente está durmiendo, los péndulos continúan. La hora azul sostiene al invernadero. El invernadero te sostiene a ti. Tu cuerpo está pesado ahora, agradablemente pesado. Tus pensamientos van lentos, más lentos. El día con el que entraste, sea cual sea ese día, se ha asentado en algún lugar justo afuera de la puerta, y allí te esperará, pero no necesitas atenderlo ahora. Ahora no. Ahora es el lento silbido a través del helecho plateado. Ahora es el cálido olor mineral. Ahora es el suave corcho debajo de ti. Ahora es la copa de latón al lado del calibrador. Ahora es el hilo de plata en lo alto. Ahora es el bajo zumbido del aire afinado. Ahora es el tenue resplandor del musgo lunar. Ahora es el pulso lento de la brasa. Ahora es tu respiración. Inhala, exhala. El gran péndulo de la somnolencia barre a través del musgo, a través del aire, a través del silencio. Estás sostenido, estás cálido, estás a salvo en la hora azul. Deja que tus ojos se cierren si no están ya cerrados. Deja que la sala se vuelva solo sonido ahora. Solo el silbido, solo el zumbido, solo el suave y lento respirar del invernadero a tu alrededor. Los péndulos oscilan, el helecho plateado rosa, el musgo lunar brilla, las linternas laten sus brasas lentas, el calibrador duerme sobre su cojín, el asistente duerme sobre el suyo, tú descansas sobre el tuyo. Inhala, exhala. Shh, shh. La hora azul sostiene. La semilla lenta en tu bolsillo se entibia contra ti. El zumbido recorre el piso. Tu pesadez se ahonda. Tu respiración se ablanda. El invernadero continúa, sin necesitarte. El sueño está muy cerca ahora. Puedes dejar que llegue. Puedes soltar el hilo de estas palabras. Puedes soltar la imagen de la sala. Puedes soltar al calibrador, al asistente, a la copa de latón, al piso de corcho. Puedes soltar todo menos tu respiración lenta y suave. Inhala, exhala, inhala, exhala. Los péndulos siguen oscilando. La hora azul te sostiene. Descansas, descansas, descansas. Y aún así, el invernadero continúa, suavemente, suavemente, sin necesitar nada de ti. El helecho plateado se inclina hacia la siguiente lenta corriente de aire. Shh. La larga cinta de hojas se eleva y se asienta y se eleva otra vez. No necesitas imaginarlo con claridad. No necesitas imaginarlo en absoluto. El sonido es suficiente. El sonido es más que suficiente. En algún lugar, una pequeña campana suena una vez. Solo una nota grave, redonda, de cobre.
Viaja a través del aire cálido como una piedra dejada caer con suavidad en agua quieta. Se expande, se ablanda, se desvanece y el silencio regresa a llenar el espacio que ella dejó atrás. Sientes que el silencio se posa sobre ti como una segunda manta, una manta hecha de quietud, una manta hecha de aire cálido y luz lenta, una manta que conoce la forma exacta de tus hombros. La semilla lenta en tu bolsillo tiene ahora la temperatura de la miel. Se ha igualado a ti. Te pertenece o tú le perteneces. La diferencia ya no importa. Descansa donde tú descansas. Respira cuando tú respiras. Inhala, exhala, inhala, exhala. El calibrador en el cojín del fondo se voltea muy ligeramente en su sueño. Un cambio suave. Una mano se abre. Una mano se cierra. La copa de latón a su lado no se mueve. El hilo de plata sobre ellos no se mueve. Todo lo que debe estar quieto, está quieto. Todo lo que debe ser lento, es lento. El asistente inhala. El asistente exhala. Su largo delantal sube y baja como una pequeña marea en calma. Tú inhalas. Tú exhalas. Eres parte de la misma marea ahora. La misma marea larga, paciente, de la tarde. El musgo lunar a lo largo de las vigas altas brilla un poco más fuerte, luego un poco más suave, no porque alguien lo toque, sino porque eso es lo que hace el musgo lunar en la hora azul, cuando el invernadero está contento. Más brillante, más suave, más brillante, más suave, como un párpado lento y amable parpadeando muy por encima de ti. No necesitas mirarlo, puedes sentirlo. Puedes sentir el brillo y la suavidad moviéndose por el interior de tus ojos cerrados. Pálido, más pálido, pálido de nuevo. La brasa en la linterna más cercana se mueve. Una pequeñísima ceniza cae dentro del vidrio sin un sonido. El resplandor naranja se estabiliza. El calor sale de ella en una cinta larga y lenta y encuentra su camino hacia el lado de tu rostro. Mejilla cálida, sien cálida, hombro cálido. El otro lado de ti está fresco, de la manera más amable. El fresco de una habitación limpia, de una ventana dejada abierta apenas el ancho de un dedo. Cálido de un lado, fresco del otro, sostenido entre ambos, equilibrado, calibrado. Eso es lo que hace este lugar, después de todo. Calibra. Esta noche te ha estado calibrando a ti, no cambiándote, solo trayéndote suavemente al compás del zumbido lento del piso, del barrido lento de los péndulos, del balanceo lento de la hora azul misma. Ya estás afinado, ya estás afinado, ya estás afinado. El gran péndulo de la somnolencia, en algún lugar sobre el musgo, barre una vez más. Shh. Lo sientes más de lo que lo oyes. Lo sientes como un largo y suave tirón a través del centro de tu pecho, afuera y de vuelta, y afuera y de vuelta. Lleva tu respiración consigo. Tu respiración no tiene que hacer nada. El péndulo respira por ti ahora. Puedes tomar prestado su ritmo. Puedes dejar que te lleve. Afuera, de vuelta, afuera, de vuelta. Cada barrido toma más tiempo que el anterior. Cada barrido es un poco más bondadoso que el anterior. Cada barrido recoge un poco más del día que esperaba afuera de la puerta y lo dobla con cuidado y lo deja en algún lugar donde no pueda alcanzarte. El doblez de una vieja preocupación, guardado. El doblez de una pequeña tarea, guardado. El doblez de una conversación a medio recordar, guardado. El doblez de un nombre que ibas a recordar después, guardado. Estará ahí cuando lo necesites. Ahora no, ahora no. Ahora es solo el invernadero. Ahora es solo el silencio. Ahora es solo la respiración lenta que te pertenece a ti
y al péndulo y al aire cálido. Una corriente suave atraviesa el largo salón, no lo bastante fuerte para mover las llamas de los faroles, solo lo bastante para recordarle al helecho plateado que está vivo. El helecho responde con el más pequeño susurro de todos, un murmullo de susurro, un susurro destinado solo a sí mismo. Sonríes, quizá muy levemente, o quizá no. De cualquier manera es lo mismo. Al invernadero no le importa. El tiempo se ha aflojado por completo ahora. No podrías decir cuánto lleva sobre el cojín. No podrías decir cuánto lleva dormido el calibrador, o el asistente, o la semilla lenta en tu bolsillo. No podrías decir qué hora es, solo que es la hora azul. Y la hora azul es amplia, y la hora azul es paciente, y la hora azul tiene lugar para todos dentro de ella. La hora azul tiene lugar para ti. El cojín debajo de ti se ha amoldado un poco más a tu peso. El piso de corcho debajo del cojín ha aceptado al cojín. La piedra lenta debajo del piso ha aceptado al corcho. Y debajo de la piedra, la larga tierra silenciosa ha aceptado todo. Todo sostenido, todo cargado, todo descansando sobre algo más antiguo y más calmo que sí mismo. Tú descansas sobre algo más antiguo y más calmo que tú mismo. Puedes dejar que tu peso baje hasta el fondo, a través del cojín, a través del corcho, a través de la piedra, hacia la larga tierra silenciosa. Ella te sostendrá. Te ha estado sosteniendo todo este tiempo. No tuviste que pedirlo. No tienes que pedirlo. El zumbido del suelo sube a través de ti y vuelve a salir, como una lenta canción de cuna que no tiene palabras, solo un tono largo, bajo y parejo, el sonido de un cuarto que está exactamente a la temperatura que quiere estar, exactamente con la luz que quiere tener, exactamente con la quietud que quiere tener. Tú no zumbas de vuelta. No necesitas hacerlo. El suelo zumba por ti. Suena un segundo pequeño tañido, en algún lugar muy por encima, aún más suave que el primero. Una sola nota redonda de cobre viaja a través del aire cálido. Se ensancha, se suaviza, se desvanece en el silencio. El helecho plateado respira. El musgo lunar brilla, los péndulos se balancean, los faroles sostienen su lenta brasa. El calibrador duerme, el asistente duerme, tú descansas. En algún lugar, en la parte del invernadero a la que nunca llegaste a entrar del todo, una larga cortina se mueve un poco con la corriente. No necesitas saber cuál cortina. No necesitas saber cuál cuarto. Basta con que algo muy lejano también esté siendo movido suavemente por el mismo aire lento que te mueve a ti. Todo aquí dentro respira la misma respiración. Adentro, afuera, adentro, afuera. Llevas ya mucho tiempo respirando esta respiración lenta y tu cuerpo la ha aprendido. Tu cuerpo seguirá respirándola sin que tengas que pedírselo. Puedes dejar que la respiración siga sin vigilarla. Puedes dejar que la respiración se vuelva algo que hace el cuarto, no algo que haces tú. El cuarto te respira. El cuarto te respira. El cuarto te respira. Qué amable. Qué silencioso. Qué bueno ser respirado por un cuarto que ama las cosas lentas. El farol más cercano a tu cojín se atenúa, apenas un poco, por voluntad propia, como si hubiera decidido que ahora no necesitas tanta luz. El resplandor naranja se suaviza a un ámbar más profundo, un color de miel, un color que no le pide nada a tus ojos. Tus párpados, si estaban tratando de abrirse en absoluto, abandonan el pequeño esfuerzo. Descansan cerrados. Están cálidos, están pesados, están exactamente donde quieren estar,
Detrás de ellos, el mundo es del color del musgo y la brasa. Verde pálido, oro cálido, verde pálido, oro cálido, cambiando de lugar lentamente, desvaneciéndose lentamente hacia algo más oscuro y más suave y aún más amable. La hora azul no termina, solo se profundiza alrededor de ti ahora. Azul más profundo, silencio más profundo, calidez más profunda. La semilla lenta en tu bolsillo está dormida, si se puede decir que las semillas duermen. Viajará a casa contigo cuando finalmente te marches. La encontrarás mañana o pasado mañana en algún bolsillo y sonreirás y no recordarás del todo de dónde vino, solo que te sentiste muy a salvo cuando la recibiste. Ese recuerdo será suficiente. Ese recuerdo será más que suficiente, pero todo eso es para algún otro momento, no ahora. Ahora es solo el cojín. Ahora es solo el silencio. Ahora es solo la respiración lenta y suave del cuarto. El gran péndulo de la somnolencia se balancea. Susurro. El helecho plateado responde. Susurro. El silencio se asienta. Te hundes un poco más en el cojín, un poco más en el corcho, un poco más en la piedra, un poco más en la larga tierra silenciosa que te ha estado sosteniendo todo este tiempo. Hacia abajo, y hacia abajo, y hacia abajo, sin caer, sin esfuerzo, solo asentándote, solo descansando, solo siendo recibido. Qué bien te recibe este lugar, qué bien te guarda este lugar, qué bien te deja ir este lugar, sosteniéndote, todo al mismo tiempo. No queda nada por aprender aquí, no queda nada por ver aquí, no queda nada por hacer aquí. Has llegado a donde ibas, llegaste hace mucho tiempo, apenas acabas de notarlo. Has llegado, has llegado, has llegado. El invernadero continúa, suave, cálido, lento, azul. Un tercer tañido suena, en algún lugar muy lejano, más suave que los dos primeros, casi el recuerdo de un tañido más que un tañido en sí. Una sola nota redonda de cobre. Sientes cómo te atraviesa sin tocar nada. Sientes cómo deja el cuarto y sigue hacia la amplia noche silenciosa, más allá de los muros. Más allá de los muros, el mundo también está en silencio. No necesitas imaginarlo, pero puedes sentir que es así. Un largo campo silencioso, un largo sendero silencioso, un largo cielo silencioso, con unas pocas estrellas pacientes en él, de esas que no titilan, solo brillan. El invernadero está en el centro de todo ese silencio, y tú estás en el centro del invernadero, y la semilla lenta está en el centro de tu bolsillo, y tu respiración lenta está en el centro de ti. Silencio dentro de silencio, dentro de silencio. Como paños suaves doblados, unos dentro de otros en un cajón cálido. Estás doblado dentro del silencio. Estás doblado dentro de la calidez. Estás doblado dentro de la quietud. El péndulo se balancea. El helecho responde. El musgo brilla. El farol se suaviza. El suelo zumba. El calibrador duerme. El asistente duerme. Tú descansas. Si un pensamiento pasa flotando, y alguno podría, de vez en cuando, como una hoja que pasa flotando frente a una ventana, no tienes que atraparlo. Puedes dejar que siga flotando. Puedes dejar que atraviese el cuarto y salga por la larga cortina del cuarto en el que nunca llegaste a entrar, hacia la noche silenciosa más allá. El pensamiento estará bien sin ti. El pensamiento conoce la salida. Déjalo ir, déjalo ir, déjalo ir. Ahí, se fue. Y el silencio vuelve a llenar el espacio que dejó atrás, como siempre lo hace. El silencio es muy bueno en esto. El silencio ha estado practicando durante mucho, mucho tiempo. Si otro pensamiento pasa flotando, puedes dejar ir ese también. Cuantos vengan,
Ninguno de ellos es urgente. Ninguno de ellos te necesita esta noche. A ninguno le importará ser depositado por un rato. Deposítalos. Deposítalos sobre el suave piso de corcho del invernadero, donde el calibrador podrá ocuparse de ellos por la mañana, con su copa de bronce y su hilo de plata. Serán calibrados. Te serán devueltos, más mansos de lo que los dejaste. Eso es lo que hace este lugar. Esa es la bondad que ofrece. Puedes dejar tus pensamientos aquí esta noche. Puedes dejar tu día aquí esta noche. Puedes dejar la semana, el mes, el largo tramo de tiempo que cargas detrás de ti, aquí esta noche. El invernadero lo sostendrá todo. El invernadero ha sostenido cosas más pesadas. El invernadero ni siquiera nota el peso. Solo el silencio, solo la tibieza, solo la lenta luz azul. Tu cuerpo está tan pesado ahora que se ha vuelto liviano. Apenas puedes saber dónde termina el cojín y dónde comienzas tú. Apenas puedes saber dónde terminas tú y dónde comienza el aire tibio. Apenas puedes saber dónde termina el aire tibio y dónde comienza el silencio. Todo es una sola cosa suave ahora. Todo es una sola cosa lenta ahora. Todo respira el mismo largo aliento. Inhala, exhala, inhala, exhala. El péndulo se mece una vez más, aún más lentamente que antes. Shh, un shh que dura casi tanto como un pequeño sueño. Un shh que te lleva un poco más abajo en el cojín, un poco más abajo en el corcho, un poco más abajo en la piedra, un poco más abajo en la larga tierra quieta. Estás muy abajo ahora, muy adentro, muy dentro de la hora azul, muy dentro del silencio, y aún así, sostenido, siempre sostenido, más sostenido cuanto más abajo vas. El invernadero solo te ama más cuanto más abajo vas. Es seguro ir más lejos, es seguro ir más lejos, es seguro ir más lejos. Una pequeña tibieza se reúne detrás de tu esternón, no brillante, solo amable. El invernadero ha notado que has llegado hasta el final. Está complacido contigo, a la manera silenciosa en que el invernadero se complace con cualquier cosa, sin palabras, sin alboroto, solo una lenta y suave tibieza, poco como la tibieza del farol, un poco como la tibieza de la semilla, poco como la tibieza de una taza sostenida con ambas manos en una noche fría. Estás tibio en el centro ahora, tibio en el pecho, tibio en el vientre, tibio en las manos, tibio en las plantas de los pies, tibio en la coronilla. Una larga y lenta tibieza, un largo y lento descanso. Los faroles se atenúan un poco más, todos a la vez, con un suave suspiro sincronizado. El invernadero está bajando sus luces para la parte profunda de la noche. El ámbar se vuelve un ámbar más profundo. El azul se vuelve un azul más profundo. El musgo luna sigue brillando, paciente y pálido, haciendo por sí solo el pequeño trabajo de la luz. Es luz suficiente. Es la cantidad justa de luz. Es la luz de una habitación que no quiere que despiertes. No despertarás. Descansarás. Descansarás mucho, mucho tiempo. El péndulo se mece. El lecho responde. El silencio se asienta más hondo. En algún lugar de los confines lejanos del invernadero, el lento reloj de la modorra hace tic una sola vez. Un tic de madera, acolchado, de esos que te dan más sueño en vez de despertarte. Toc. Luego nada durante un largo rato. Luego, mucho después, quizá otro. Toc. Luego nada otra vez. El tiempo se ha aflojado por completo. El tiempo apenas pasa. El tiempo te está dejando ir. Déjalo, déjalo, déjalo. Tu respiración se ha vuelto tan silenciosa que apenas puedes encontrarla. Está allí. Seguirá su curso. No tienes que encontrarla. Puedes dejar que sea la respiración de la habitación ahora. Inhala, exhala, inhala, exhala.
respira por ti. La larga tierra quieta abajo de ti respira por ti. Eres respirado, eres entibiado, eres sostenido, eres guardado. Nada se te pide, nada se te pide, nada se te pide. La mano del calibrador se abre una vez más sobre el cojín lejano, un pequeño y suave desplegarse, como si soltara la última cosita que estaba sosteniendo por el día. El delantal del asistente sube y baja. El hilo de plata sobre la mesa no se mueve. La copa de bronce no se mueve. La semilla en tu bolsillo no se mueve. Todo lo que debería estar quieto, está quieto. Tú estás quieto. Tú estás quieto. Tú estás quieto. Y en la quietud comienzas a derivar. No lejos, no a ninguna parte. Solo hacia abajo. Abajo a través del cojín. Abajo a través del corcho. Abajo a través de la piedra. Abajo a través de la larga tierra quieta. Abajo hacia un lugar que no tiene bordes, ni mapa, ni hora. Un lugar que es solo suave. Un lugar que es solo tibio. Un lugar que es solo azul. Un lugar que es solo silencio. El invernadero continúa sin ti ahora. Ya no necesitas tenerlo presente. Puedes dejar que la imagen de él se desvanezca. El helecho plateado, el musgo luna, los faroles, los péndulos, el calibrador, el asistente, la copa de bronce, el hilo de plata, la semilla lenta. Deja que se desvanezcan. Deja que se desvanezcan. Deja que se desvanezcan. Seguirán allí. No tienes que sostenerlas. Puedes soltarlas. Puedes soltar las palabras. Puedes soltar la voz. Puedes soltar la historia. Solo queda el silencio ahora. Solo el lento y suave aliento. Solo la tibieza. Solo el descanso. El sueño ya está aquí. Ha estado aquí desde hace mucho tiempo. Ya has comenzado. Ya estás yendo. Ya estás yendo. Ya estás yendo. Ve, suave, lento, tibio, azul, silencio. Abajo, abajo, abajo. El péndulo se mece una vez más. Muy lejos ahora. Casi fuera del alcance del oído. Shh. El helecho responde. Un susurro de un susurro. Shh. El silencio se asienta. Descansas. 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 Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches.